Muɔ̱ɔ̱ŋ ŋa kɛ tham, muɔ̱ɔ̱ŋ ŋa kɛ tham. Kuɛ share, kuɛ share, in dam bä kɛl ya ben ti kuɛ share. Yɛn i̱ da̱ŋ cia wä bä däk, yɛn i̱ ti cia ben ti kuɛ share, kuɛ share. Kuɛ share, kuɛ share, kuɛ share. Tɛkɛ news ti tɔt ti lar, banɛ kɛ kulɛ guɛy lɛɛr. Kä ji̱n bä kɛn telephone yɔni, bi yar piny thɔŋ mi kɛn telephone bä bi yar ma tɛɛr ama ŋäci. Kan telephone kun bi alɛ ni yar bä. Jɛn wunɛ nɛ kɔn diaal ɔn information nɛ, la go̱r nɛ kɛ. Go̱r nɛ kɛ information nɛ, ruac nɛ thi̱n, banɛ thuɔɔdɛ kueŋ gölä, banɛ mi ci mɔ thuɔɔ banɛ kueŋ gölä. Bakɛ information ma very clear, ma very short, ca bi jäny alɔŋ. Mɔ jäny, bikɛ la 15 minute. No, disappointment, ɛn a ko̱r la tɛkɛ disappointment, kɛ ɛn a ko̱r la tɛkɛ happiness. Cɛ luɔn ɛ ɣöö ko̱r kɛ li̱w ɛ banɛ tɛkɛ disappointment, ɛ kɛ raan rol. Cɛ luɔn ɛ ɣöö kɔn ɛ banɛ tɛkɛ disappointment kɛ li̱w kɛ banɛ tɛkɛ kɛ tɛth lɔaac kɛ li̱w. Kɛn diaal a bäkɛ kɛɛl ɛn ko̱r, ko̱n ko̱r. Cɛ ta̱a̱dɛ kɛ tëk. Ɛnani la bi lɛ te juey bi puɔ̱nydu lɛ päär, bi lɛ te juey bi puɔ̱nydu lɛ päär ɛnɔ. Ɛn ta̱a̱ dɛn te ruɔ̱n wal bi puɔ̱nydu lɛ päär, ruɔ̱n bi lɛ te juey ɛnɔ, ɛnɔ. Ɛn ta̱a̱ dɛn te kä män ɛn ko̱r ɛnɔ. Ɛn ko̱r te mi bi raan te buɔr, bi raan te kɛ ŋuthin, bi raan lɛ thil, bi raan lɛ te thin, bia lɛ win, bia lɛ lose, wänɛ bia lɛ win, wänɛ jɛn ta̱a̱ dɛn ko̱r. Kɛ ko̱r cɛ la wɛ thuɔ̱k kɛ wänɛ nɛ, ci na diaal cikɛ win. La tɛkɛ wä bɛ te ram kɛl bi win. Ji̱ ram mi go̱o̱ri win kä ram mi go̱o̱ri win. Kɛ yɛn diaal tiak kui̱rä kä wä ram mi wä bä win. Kä ko̱r mi tɛr kɛ kɛ cap la bu ram mi wä bä cap naŋ ŋän. La gualɛ jɛ yɛn ram mi nan in mi ŋak yɛn. Ɛ jɛn ɛ cap bä kɛ nɛɛkä. Kä näk kɛ, kä ji̱n ɛ cap bä kɛ nɛɛkä. So jɛn an dee bɛ la yɔŋ wɛ̈n mɔ. Ɛn wä nɛ nɛɛkä. Ɛn tääk nɛ ruac nɛmɛ min bia ŋa̱c yɛn wä diaal ɛ news nɛ ben kä yɛmɛ ca bi jäny. Mi wä kɛ ŋuan ɛ nyin kä, cikɛ bi la more than 15 minute kɛ 30 minute bia la wä share. Kɛ video bia wä share. Ci wä mi share jɛ. Good morning mal mi di̱i̱t lɔŋ mal mi gɔaa wä mi share jɛ. Ɛn tääk di pany ɛn yɛn ji̱ nɛy ti kɔn in tɔ̱ ji̱ ti tɔ̱ ji̱ käny, especially Gaa-jiök. Tɛkɛ dhɔr mi cɔalɛ dhɔr mi cɔalɛ Mani. Tɛkɛ dhɔr mi cɔalɛ Mani. Ɛ Mani kuay lɛ kui̱cɛ ɣöö tɛ jɔw Ulaŋ kɛ tɛ nhiam Ulaŋ. Kɛ ɣöö ram nan ciɛ kuën ŋä wurɛ kä latdɛ jɛ wunɛ nɛ, tekɛ ko̱r kä mi cɔalɛ Mani. Tɛ di pany cikɛ rom cikɛ yiëth kɛ kumɛ kä mi cɔalɛ Mani. Ŋän Mani kuecɛ. So ŋa̱cnɛ ɛ ɣöö tɛ jɔw Ulaŋ kɛnɛ ɣöö tɛ nhiam, ɛ ɣöö tɛ jɔw kä dirɛ dhɔr in cɔal dhɔr an ci ma päth wä thi̱n kä dirɛ ɛ ɣöö tɛ jɔwdɛ kɛnɛ ɣöö tɛ nhiam kuecɛ, ɣöö tɛ nhiam Ulaŋ kɛnɛ ɣöö tɛ jɔw Ulaŋ ŋän kuecɛ. Lakin cɛ jiön ŋän tɛ pa̱ny te nɛ ko̱r cɛ rom kä Mani. Kä jɛn wɛɛk kɛ ruac, kä ŋän liɛŋä kɛn dey ɛn ɣöö jɛn wurɛ ɛn ɣöö kɛn cɛ rom kä Mani. Ɔ mi tɛ jɔw Ulaŋ kä das min cikɛ rom jɔw Ulaŋ kä Mani. Ŋän mi lar yɛ mi lar ni yɛ news mi ca lar ŋä kɛ ɣöö ŋän kuecɛ ɛn wɛ̈n mi nɛ Mani kuecɛ liɛŋä ni jɛ ɛn walɛ mɛ pacɛ lar ŋä di̱n di̱n nɛ nɛ bä kulɛ ruac kɛ yɛ mɛ in almost 15 minutes ago. Ɛn ɣöö cɛ kɔn kulɛ tiam kɛn ɣöö kɛn ko̱r ɛn dhɔl ci telephone cɛ ku biɛt and then, again, war is like a football, yes, correct. Ɛn ɣöö nɛnɛ ɣä cɛ kɔn juic tädi mɛ kɛnɛ ɣöö nɛnɛ kɔn ɛ kɛnɛ ɣöö kɔn ɛ juicdɛ bɛ kulɛ jɔɔy ni walɛ kɛ bɛ jɔɔy run kɛ run waŋ cuɔnɛ pɛl. Yɛn yɛ cɛ disappoint in ko̱r. Yɛ ca disappoint in ko̱r. Yes, tɛ nɛy ti te rɛydan ba rɔ silimu ba ti jiɛ ba kɛ lar kɛn. It's very far from Ulaŋ, thank you. Man ram ŋäcɛ cɛ wee is very far from Ulaŋ. Ŋän kuɛ jɛ gɔaa 30 minutes from Ulaŋ, yes, but cikɛ rom kä Mani. Ɛn nyoŋ yɛ ciöörä Mani mi cäi dɛ pala lɔr kɔ ŋän kuɛ jɛ. Ɛ ram mi ciɛ lar ŋä cɛ ŋä jɔt ɛ pa̱ny kä liɛŋä dɛy wekɛ. Ɛ kɛn ɛ yiëth kɛ kä Mani. Jɛn in baba lar yɛ ŋän kuɛ yɛ Mani ci ŋä yɛn ɛ jɛ nuɔrä gɔaa ŋän lat duɔl lat jɛ. Ɛmɛn ɛ detail kɛ kuɛ yɛ Mani. Ŋa̱cni jɛ wä dhɔr mi cɔal ɛ Mani te ni ruac kɔnɛ dhɔl kɛnɛ guɛc kɛ rɔ piny na kɛnɛ ji̱ tɛ̈ran. So cɛ la wä nɛnɛ mi ti lɔ jukɛ wä dɔŋ ji̱ Ulaŋ diaal dɔŋ ca rɔ silimu. Ka ji̱ Ulaŋ ka rɔ silimu kä mi ti lɔ jukɛ wä dhɔl ca rɔ silimu kɛn diaal dhɔr ka rɔ silimu kɛn diaal. So dhɔl tɔ te bi te thin tɔ gaŋ kɛ dhɔr tɔ bi Kuoth nuɔrä bɛ cuɔ̱ŋ kɛ kɛɛl. Ŋuɛ̈tni tɔ nyin ti tɔ kɛnɛ wunä ti kɔn ti lo̱k kɛ wunä nɛ ɛ ba mäckiɛn thop kä ba manäkiɛn ba kä ba ka̱n cär mɛ ca lar ɛ ja̱ŋ ëëdan. Kä ba go̱r wä ɣɔ̱kiɛn ba kä bɛ naŋ cɛ ri mi ca lar a jaŋ idan lɛn mäni piny ba naŋ. Dhɔli kɔn in ca lo̱o̱k kɛn kɛn wun ti ca lo̱o̱k kɛn kɛn kui̱rä kɛ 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 mani. Kɛn kui̱rä kɛ kɛ mani. Te di kui̱r kɛ thin nɛ ruac nɛ mɛ. In 30 minutes ago. Ruac nɛ 30 minutes ago. Cɛ la ni jɛ. Thiaŋ. 30 minutes from now ago. Kɛ gua̱a̱ nan lar kɛ ŋä information thin. Ta gär thor biɛl. So tɛkɛ mi la̱tɛ in 30 minutes. Tɛkɛ mi ta la̱t dɛ mi nan. 30 minutes exactly. Kɛ ŋän ŋa̱cɛ time nɛ min cɛ time kɛ jɛ. 30 minutes lar kɛ ŋä kɛ thaa kɛl 30 kä kɔw nɛ mɛ. Kä wi̱i̱ dɛ kä cɛ ŋä jiɔ tɛt pa̱ny cakɛ rom kä mani. Ɛn ɣöö jɛn latdɛ jɛ ɣöö dee dua̱ckɛ ni kɛ nhial kɛn ɣöö rom ni kɛ lakin cɛ dee cɛ kɛ liŋ. Ɛn ɣöö dua̱ckɛ ni dee nhial kɛn ɣöö rom ni kɛn. Ɛ jɛn an banɛ kulɛ ŋa̱c ni walɛ mi wi̱i̱ ko̱r ɣöö thuɔ̱k. Yɛn ɛ ti kɔn ti gaat Ulaŋ mi tɛk ram mi gɔaa caba kä Ulaŋ cɛ wäk gɔaa. Lakin mi tɛk ram mi gɔaa mi wäk caba kɛ dee gɔaa. Yɔni kä Ulaŋ thiec kɛ mani tɛkɛ mi tuɔɔk thi̱n kɛ ram mi ci la ram man tɛ mi tuɔɔk thi̱n dua̱ckɛ ni mɛ nhial lɔrä. So ko cä mɛ liŋ mi dua̱ckɛ ni kɛ nhial lɔrä. That mean dua̱ckɛ ni kɛ nhial kä ma ci rom ni jɛn a puc kä cɛ rom. Ko ŋän mi cä liŋ kɛ ji̱thä bɛ lar ciɛ liŋ mi ka liŋ ka liŋ. So jɛn dee lar yɛ ɣöö ca wä nɛnɛ kä mani ni ruac kɔnɛ. Cikɛ yiëë thi̱n jɛn kualɛ jɔn yɛ ɣöö mani. Ɛ tɛ jɔw Ulaŋ, ɛ tɛ jɔw Ulaŋ kɛ man tɛ nhiam Ulaŋ ŋän kuɛy jɛ jɛn kualɛ jɔn yak wä la tha̱a̱ŋ nath ɛ tɛ jɔw Ulaŋ kɛ 30 minute away. Ɛn kuɛy jɛ. Kɛ ɣöö ŋän duɔ̱ɔ̱r. Thiäkɛ dum, thiäkɛ kɛ dɔmɛ. Ɛn kuɛy jɛ. Kɛ na thiäkɛ dɔmɛ. Ŋä yɛn ri kɔn i̱ dɔ̱ŋ cia kɔn jäl a kui̱ mɛ whether ji̱n dhol Pangak, ji̱n dhol Pow, ji̱n dhol Bintiɛw, ji̱n dhol Lɔkä, ji̱n dhol Jikäny, ɛn mani ŋäcɛ yɛn. Ɛn mani ka wek kɛ jɛ ko jiɛk wä bi na lar ka yɛ ŋän ŋa yɛ mani thiäk wɛn ŋän kuɛy jɛ. So cäŋ ca ŋä jiɔ ran ɛ mani te wun di lar jɛ ca lar ŋa mani liɛŋä ni ciötdɛ mani. So jɛn dee lar jɛ information in ben ŋä raar ba wä lɛ yɛn wä dial wi̱i̱ muɔ̱n kɛɛliw ciarɛ jɛ ɛn wun ɛnɛ dhɔl cikɛ rom kɛ ji̱ tɛ̈ran kä mani. Ɛn ɣöö kɛn ŋuɛ̈nɛ ɛn ɣöö ba stand bikɛ cuɔ̱ŋ bɛ ca ni jɔc yɔɔ. Ɛn ɣöö nɛ bɛ nɛ kɔn bɛ kɛ juɔc bɛ ca ni jɔc yɔɔ. Ɛn ɣöö banɛ kɛ juɔc bɛ ca ni jɔc yɔɔ. Kä information ti gɔw kä ɣöö ca kɔn juɔc kä ɣöö ca ni kɛ juɔc kä kɛ ni ben. Raan ci kɔl a naŋ ni information ca disappointment ɛ ca wä ca kɔn juɔc kä mani kɛ ca kɔn juɔc kä Ulaŋ kɛ ca kɔn juɔc kä Nasir no. Yes, thanɛ kɛ nɛy ti kɔn lo̱k kɛ jɛ bikɛ wee ci nɛy na käp kä Ulaŋ kä ci nɛy na käp kä Nasir ba lar kɛn kɛ go̱r kä ba kɔn disappoint kɛ go̱r kɛ wee bi dee bi mɔr bi dee imbor bi mɔr lɛ bɛ li̱w. Nɔnɔ go̱r kɛ jɛ nɛy ti nyin ŋuan mɔ ni ji̱ Jubɛ go̱r kɛ jɛ mɔr rɔl dee mi imbor dee li̱w. Dee imbor dee mɔr lɛ rɛ thuɔ dee wä kap ni kɛ yɛ plan dee mɛ kap ti ni kiɛn. Ciɛ mi lar kɛ jɛ lur wee kɔŋ. Lar jɛ nɛnɛ ɛ kɛ mɔ kɛ ni rɔ thili mu naath. Thilɛ wut mi la mu thɔrɔ mɔ thili mu. Thilɛ wut mi la päl mi la man, okay. Thilɛ wut mi la päl rɔɔdɛ kɛ thili mu rɛy tëëk kɛɛliw. Wut la li̱wä kɛ macdɛ kɛɛl kɛ li̱wä thok ciëndiɛn. So dhɔɔlɛ kɛn ɣec ɛ kɛn nɛnɛ mɛ ci tuɔɔk wuŋɛ. Ma päth Ulaŋ dɔŋ ɛ ma päth ram mi ci rɔ jek kä ji̱ Ulaŋ ci but inɛnɛ ci rɔ ka̱m kumɛ mɔ kɛ ci bɛr la bɔrɔ ɛ jɛn kɛ ŋuäkɛ. Ram mi ci bɛr la bɔrɔ kä Lɔwɔ ɛ jɛn kɛ ŋuäkɛ. Ram mi ci bɛr la bor kä Pangak ɔ ɛ jɛn kɛ ŋuäkɛ. Ram mi ci bɛr la bor kä Bintiwɔ ɛ jɛn kɛn ŋuäkɛ. Ciɛ wun ɛ banɛ wen nɛ ji̱ käny diaal ɛ ci bɛr yɛn kulɛ bor no. Ciɛ wä ji̱ käny diaal ɛ ci bɛr yɛn kulɛ bor ca rɔ ka̱m kumɛ no. Kä ciɛ wä ji̱ käny diaal tekɛ ko̱r no. Kä ciɛ wä Lɔw diaal tekɛ ko̱r no. Kä ciɛ wä Lɔw diaal ca bɛr bɛ bor ka̱p nhial no. Kä ciɛ wä ji̱ Pangak kɛ diaal ca bɛr bɛ bor ka̱p nhial no. Lakin ɛn ɛ ko̱r la tɛkɛ dueerkɛ. Mɛ tɛkɛ mi ca dui̱r ko̱r cuɔth rɔ bɛl kɛ jɛ. Cu la bɛl nɛ ŋa mëë dan diri mɛ ko lɛl ɛ yɛn derɛ mɛ ko lɛl yɛn ciɛ nyɛŋu derɛ mɛ lɛl. Cɛ ta̱a̱ nanɛ ruac naath kɛ wun nɛnɛ mëë dan cɛ but nɛnɛ ɣä. Ɛ tɛkɛ riey mi ca na loŋ lat ni lɔ wä no. Ɛ mi ca lɛ wä ci duɔl liŋ kä raan. Kɛn wä ca ilar wun cɛ lun ni wun nɛnɛ. Ɛn nɔ ba la wä ca go̱r lakin ko̱r tɛkɛ 100% la tuɔɔk thin wä bi na cɛ jɔw. Na ci di ci bi dismoral kɛ. Ɛn wee ca wee ciɛ nyaŋu thim ca lɛl ciɛ nyaŋu ca ŋu lɛl ŋu diɛɛri kɛ wee ciɛ nyaŋu. Mi ca luäŋ a Lɔw cɛ gɔaa, ca luäŋ a ji̱ käny cɛ gɔaa, ca luäŋ a Gaa-jiök kädiɛn cɛ gɔaa, ca luäŋ a ji̱ käny diaal kɛ tak cɛ gɔaa. Ɛ ŋu ɛ duran kɔn nuɔrä ɛ windan kɔn diaal ciɛ win ram kɛl. Ca luäŋ kä Pangak ɛ windan kɔn diaal. Ca luäŋ kä guäth mɛnɛ kä Yot ɛ duran kɔn diaal. Ca luäŋ rɛy Gaa-jiök duran kɔn diaal. Ca luäŋ rɛy Gaa-jaak duran. Ca luäŋ mani walɛ mɛ ca käp ɛ dhɔl ɛ duran kɔn diaal. Ciɛ duŋ ram kɛl. Mi cɔal ɛ wun ɛn ɛ cia win ci win ɛ ram kɛl. Ɛ ko̱r Nathɛr kɛnɛ ko̱r ɛ Wulaŋ muɔ̱ɔ̱nɛ kɛ wä käp ci win ɛ kɔn. Kɔn diaal ci win ɛ ji̱n kärɔa ɛ ɣöö ji̱n dho̱l Nathɛr, ci win ɛ ji̱n kärɔa ɛ ɣöö ji̱n dho̱l Wulaŋ, kä ci win ɛ ŋän kärɔadä ɛ ɣöö ŋän dho̱l dhɔaar ɛmɛn ɛ nɔ win ɛ kɔn diaal. Kä mi wanɛ wä dual ci dual ɛ ji̱ Nathɛr kärɔ̱diɛn, ci dual ɛ ji̱ Wulaŋ kärɔ̱diɛn, ci dual ɛ ji̱ Mɔc Wut, ci dual ɛ ji̱ Loŋ Cök, ci dual ɛ ji̱ dhɔaar cɔal ɛ mat ɛ dhɔr Gaaguaŋ. Dual ɛ kɔn kɔn diaal ci dual ɛ ji̱ Pa̱n, dual Nuäärä ba cɔl ci Nuäärä dual. Ciɛ mi lar jɛ kɛn kɛ media ɛn ɣöö ci Nuäärä ca rɔ thilimu. Ca lat ni ɣöö ca wen ɛnɛ ɛ tɛkɛ ji̱ Wulaŋ ti a rɔ thil lat kɛ jɛ ci Nuäärä ca rɔ thilimu. Mi wa bu lat kɛ jɛ kɛn i̱ kɔn kɛn ya kɔn joc. Nɛnɛ cɛ bä kä ji̱ ji̱n kärɔadu. Cu ila guiy nɛnɛ ɛ duun a kɔn ciɛ nyaŋ wun nɔ ɛ duun an kɔn diaal. So duundan mi canɛ win, canɛ win, mi canɛ lose, canɛ lose. Cuɔ̱n la buɔ̱n nɛnɛ lose dan banɛ wä no̱ŋ nɛy tiɔɔkiɛn i̱ bi na kulɛ blame kärɔ̱diɛn kɛ ciɛ nyaŋu ɛn ti kɔn in kä nyieny i̱ kɛ ciɛ nyaŋu ti ca ko̱r päl i̱ kɛ ciɛ nyaŋu ti ka kulɛ no. Nɛnɛ mi wä la mistake mi wa kɔn juɔc juɔc kɛn kɔn diaal mi wanɛ mistake wä lɛl ɛ duundan kɔn diaal cɛ mistake ram kɛl. Cuɔnɛ jɛ naŋ wi̱i̱ ciɛ nyaŋ wä kä cuɔnɛ jɛ naŋ wi̱i̱ ram kɛl. Mistake ɛmɛ ɛ mistake dan kɔn diaal. Whether ti kɛ media, whether ti thul yonä, whether kiri yok ku thul, whether ji̱ ram mi ti kɛ America mɛ, whether ti kɛ Australia, whether ti Canada, whether ti ni ro̱n nhial dharu kɛ jɛn Kuoth kɛl ɛ duer an kɔn diaal cɛ duer ram kɛl. Ci ram mi dee mɛr wee duer ɛmɛ ɛ duer nɛn ti kɔn te piny no. Ɛ duer an kɔn diaal. Mi wa kɔn wä juɔc ɛ ja̱ŋ kɛn a golɛk ɛ duer an kɔn diaal. Wa kɔn wä juɔc ɛ ja̱ŋ kɛn a golɛk ɛ duer an kɔn diaal. Mëë canɛ win kä Pa̱a̱n Gak canɛ win kɔn ɛ ca wä ci Nuäärä cikɛ win. Ka lan wä nɛnɛ ɛ nɛy ti kɔn ci yiëth kɛ naath kɛ ji̱ Pa̱a̱n Gak kärɔ la wa naŋ lakin ca wä ci Nuäärä cikɛ win. Mëë canɛ a golɛk mëë canɛ jɛ thɔr. Mëë bi wä luny rɔ bar nä kä Jubɛ mɛ. Ɛ ko̱r an kɔn diaal cɛ ko̱r ram kɛl. So jɛ dee lar yɛn nɔnɔ. Thank you, but thank you. Jɛn mi wiaa diɛl kɛ jɛ yɛn ji̱ käny. Wäl muɔr thilɛ riɛk bä. Ŋot ɛ ji̱ Nuäär, ŋot ɛ ŋä Nuäär, ŋot ɛ kɔn Nuäär. Ca muny ni na mislead. Jo̱o̱n ni ji̱ nɛnɛ mi wee wä tuɔɔk kä wee cia win yɛn ji̱ käny, canɛ win kɔn Nuäär. Kä mi wee a win ɛ yɛn ji̱ thuɔɔk duël kɛl, canɛ win kɔn diaal. Ŋot ɛ duundan, ŋot ɛ col kɛ kɔn. Cäŋ nɛn ji̱n wäl muɔr run, ɛ ji̱ ram kɛl ba col ji̱, ɛ ji̱n gat wec ɛmɔ, kä cia win. Whether ca ji̱ luä, whether ci nyieny kɛ naath, ŋot ɛ duundan. Ɛ jɛn ɛ kual lar ɛ ŋäni ŋot ɛ credit Nuäärä. Lät ni Nuäärä credit nɛ yɛn ga yɛn ji̱ käny mi wi̱n ɛ yɛn ŋot ɛ cia lät ni Nuäärä kä credit. Kä mi wiaa wä luth bä ŋot ɛ wakɔ yɛ päl bä ciɛ mi wakɔ bun nɛ cakɔ päl ji̱ käny bä ŋot ɛ bɛ bɛy kɛ kɔ ŋot ɛ bä ba kɔn cɔl ba kɔn yal kuɛth ɛ Nuäär ŋot ɛ man ɛ ŋän ba ŋä mathin. Ɛ jɛn ɛ miɛn ɛ wurin cɔal ɛ wäl muɔr thil ram mɔc ni ɛ mislead. Jo̱o̱n ni na nɛnɛ ɛ ko̱ran. Cuɔnɛ jɛ tɛɛr kɛ thok duël. Cuɔnɛ jɛ tɛɛr kɛ kɔn cie nyɛ ŋu cakɔ jɛ lɛl ɛ kɔn. Cuɔnɛ tɛɛr nɛ jɛ ɛ ko̱ran kɔn Nuäärä. Ɛ ji̱ Nuäär gua̱a̱t ti thi̱n ɛ ko̱ran. Ɛ jɛ nan ba bɛ lat wurin cɔal ɛ wäl muɔr kɛ yɛn gat tɔɔkiɛn. I don't mean ni wä nɛ muɔ yɛ silent bot ɛ ji̱ käny cikɛ nyieny. Ji̱ käny kɛ ji̱ ko̱r, kä ko̱r tɛ dhɔriɛn, kä ko̱r tɛ kɛ kɛ. Cä lat ni wä nɛ ko̱r ɛmɛ, ɛ luäŋ cie nyɛ ŋu kärɔ̱diɛn no. Ɛna caŋ understand kɛ nuɔk gɔlɔt. Ɛna caŋ mi famu kɛ nuɔk gɔlɔt. Message mi lɛr jɛ Nuäärä. Ruacɛ kɛ wä Nuäär. Ko̱nɛ yɛn. Nɛ ji̱n, nɛ yɛn wunä. Nɛ gar bä kɛl ikɔn te kui̱ ji̱ käny. Kä nɛ gar bä kɛl ikɔn wä mäni kui̱ bin tiɛw ni thɔŋ mi. A kɛn gar kɔn dam bä kɛl kɔn diaal kɔn Nuäärä. Kä ciöt kɔn cär kɛ kɛn diaal. Thil ram mi dee ciöt ɛmɛ no̱o̱ŋ golä. Cäŋ cɛ te ciöt kɛl mi ci wä dueer, mi ci wä golä. Bi ciöt ni diɛn bɛ la ni ciöt Nuäärä kɛ diɔk yɛn. This is what I mean. A raan ci ŋa understand wala cɛ na mislead, thil ram mi cɛ mislead. Lat ni jɛ ko̱r jathin. Ko̱r jathin. Mä cä wee Ciɛ Nyaŋu muɔrɔ lun tɛ nhial kɛ Ciɛ Nyaŋu kapɛ muɔrɔ lun nhial cä lun wun nɛ la nɔ Ciɛ Nyaŋu kɛn tɛr ko̱r diɛ no. Ko̱r mi tɛr yɛn ji̱ käny gɔaa bä ŋot ɛ win ɛ kɔn. Ŋot ɛ win ɛ kɔn. So jɛn dee lar yɛn nɔnɔ. So lakin differences ni pal nɛ kɛ. Differences ni pal nɛ kɛ te na ko̱r. Cuɔnɛ rɔ̱dan no̱ŋ ruaacnɛ wun nɛ ŋa̱ mɛ ɛ cɛ raandɛ ŋa̱ mɛ raandɛ te ni kɔn ko̱r. Ca iluɔ̱ɔ̱r raan cɛ ben kä ji̱ a ba bua̱ cɛrɛ. Ka iluɔ̱ɔ̱r raan a ba bua̱ cɛrɛ. Ŋot ɛ biɛ tɛr in ko̱r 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 raan. So jɛn dee lar yɛn wɛn mɔ ba bi lar yɛ ko̱r. Ɛn te di mi ruac kɔn ɛ kɛn talpondu ko̱r tɛkɛ mi cual ɛ mani, mani kɛ mani. Kɛ ɣän kuɛ jɛ gɔaa gɔaa ca kam ni ŋa message mɔ bɛ bɛ lar yɛn wun nɛ cuɔrɛ dual. Gat ji̱ käny ka thi̱n kɛ nɛy ti kɔn ca kɛ lɛ luɔ̱k ti ka thi̱n. Ko̱r cɛ tuɔɔk ɛn ruac kɔn 30 minute ago. Te dee ŋäni bɛ tekɛ 44 minute nɛ ruac kɔn. So ji̱n kɛn talpondu lɛ ni lɛ yar. Mi guiy jɛ wun lat ɛmɛ, cɛ ro̱ŋ lɔcdu kɛn talpon lɛ ni lɛ yar. Kɛn talpondu lɛn lɛ yar. So jɛn an ba bi lar yɛ ko̱r, ci dhɔl, cikɛ ŋɛny, ca wee ca mɛy kiɛn bi kui̱ŋ piny, ca wee ca mɛy ca kɛ bi thop kɛn. Cikɛ wee mɛy ti ba kɛ bɛ naŋ ti nɛnɛ piny, ca kɛ bi naŋ ti nɛnɛ. A jɛn tuɔɔnɔ. A jɛn lar yɛn nɔnɔ. So lɛl jɛ yɛn dhɔl kɔn in tiakä mani, lɛl jɛ gɔaa, bi Kuoth bɛ te yɛ kɛɛl, Kuoth Nuɔrɛ bɛ yɛ luä. Man bi Kuoth Nuɔrɛ bɛ yɛ luä. Lɛl jɛ ŋän bä loc raar, bä nieth nyɔgorä. Thil ram mɔ mislead, thil ram jɔ ji̱n, ciɛ nyɛ ŋu gɔw ni kɛn, kä ciɛ nyɛ ŋu jiɛn ni kɛn, kɔn diaal kɔn Nuɔrɛ. So mëë cɛ tuɔɔk Pangak bä cɛ lɛ rual thi̱n kɛ rual ŋämɛ, cɛ rual ɛlɔ̱ŋ, kɛ ɣöö ji̱ Pangak ca kä ma, kä cikɛ nyieny cuɔ rual thi̱n. Mëë ca ji̱ käny ma, ca dee lɛ, ca dee bundɛ nɛ ɣee bä biɛt, cɛ rual ji̱ käny ca kä ma, kä ji̱ käny ka ko̱r. Thank you, thank you. Mi ci ruac kɛ raan kä Ulaŋ, kä cɛ proof ɛn ɣöö ko̱r jɛn a thi̱n te di mɛ. Thank you so much, Garmar, kɛ ɣöö ciɛ wä proof. La nhɔkni mi lat di duɔɔr, kä ba wä proof raan. Ɛn cɛ la ruac lɔr mi thilɛ proof mɛn. A jɛ ɛnɔ, cover ter kun. Mɔɛ ŋa kɛ thɔm yɛn diaal, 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 mɔɛ ŋa kɛ thɔm yɛn diaal. Cäŋ ji̱ ram mi jiɛk lɔcdu, kɛ mi nan ci tuɔɔ, thilɛ mi di̱i̱t mi ci tuɔɔ, mi ciaŋ nɛn cɛ bɛ raar, bä bɛ lar yɛ thuɔ̱k mi nan lɛ rɔɔdɛ, mɛ ka bɛ raar, ta go̱rä information, ni kɛ information, ni ŋuan kɛ ŋuan kɛ ŋuan kɛ bä kulɛ nyin ŋuan, lar kɛ mɛ bi lɛ la, ci bi la gua̱dɛ ba mɛ lar, bi la gua̱dɛ ba mɛ lar, ci bi la gua̱dɛ, ɛn information ni riɛr kɛ ni kɛ nɛnɛ, lakin ni lar yɛ mɛ, a thuɔ̱k kɛn talfondu, yɔni, kä Ulaŋ kɛ yɔni kä Nasir, ba yi kap nhial mi te ram mi gɔaa ma ŋäci, ɛn ɣöö garɛ cikɛ rom, kä mi cɔalɛ mani. Ɛn te di pany tekɛ kɛ 46 minute ago. 46 minute ago. Kualɛ kui̱ni result. Ɛn ɣöö cɛ kɔn buɔ, kɛ carɛ jɛ buɔ. Jɛn kualɛ thiec nɛy ti kɔn in te kä ji̱ Ulaŋ ti ŋa̱c kɛ Ulaŋ ɛ kɛn, ɛn ɣöö ɛn mani nanɛ kɛ Ulaŋ ɛ gua̱a̱m in ni̱n kɛ ɣöö ŋän ka mɛr wä thi̱n kä kuɛ jɛ nɛ ciötdɛ first time bɛ liŋ. Cɛ bi mɛr. Mi wa mɛr ɛ ŋän ŋa̱c ɛ jɛ, ɛ cɛ kɔ wä thi̱n, ɛ cäŋ ci wä ka SPLA sometime tɛ gua̱th ti ci dee wee kɛ. Kä mi kir wä SPLA bä tɛ gua̱th ti ci dee mi liŋ bi kɛ wä liŋ kɛ wä jɛ tɛɛ riɛk. So ŋa̱c ni pi̱th in ti di̱t ɛ wä Ulaŋ kɛ Nasir kɛn di̱t ŋa̱c ni. Dho̱ tɔ kiɛn di̱t kɔn te kam ni kiɛn ni kɔn dial kuɛy ni kɛ. Nɛy di nyin ŋuan, kuɛy kɛ kɛ kɛn. Ban te di mɛ, ci garɛ kɛ message very clear. Ɛn wä nɛnɛ kän talfon ni kun ba. Mi ciɛ guic ɛn wä ruac däŋ ɛn dɛŋ kän talfon du. Mi ciɛ guic ruac däŋ ɛn dɛŋ kän talfon du. So yɔni, and then walɛ banɛ kɛ bɛ nyɔm mat. A jiɛn an dee bɛ lar yɛ, bia but kɛ mal, bi mal Kuɔth bɛ tiɛ kɛɛl, bɛ gaat, bɛ kɛ gaŋ, palä kɔn kɛ gaat kɔn, walɛ Saturday, run Sunday, nin, ni tɛm ni kɛ Friday, ma ji̱n Muslim, palä ji̱n, kä ma ji̱ raan seven day, palä ji̱n, kä ma ji̱ raan Sunday, run, bi pal kɛ ɣöö, ɛnɔnɔ, dhɔl, ɛmɛ tɔ luaŋ kɛ thi̱n ɛ kɛn, ɛmɛ tɔ luaŋ kɛ thi̱n ɛ kɛn, ma ba puɔ̱nydan wuc ɛ kɛn, kä ba waŋdan ba wuc ɛ kɛn. Ca ŋa̱c ɛ kɛn ɣöö kɛn, ɛ ɣöö nɛ kɔ cuŋ kɛ kɔ kɛɛl, ca ŋa̱c ɛ ɣöö nɛnɛ mi cɛ com nɛ kä ɣöö mi ca la̱t ɛ nɛy ti ɣɔ̱kiɛn, nɛy ti kɔn te rɛydan ti kɔn go̱r kɛ ba kɔn disappoint. Ci dhɔl wee ɣëë cakɔ yɛ bi disappoint nɛy ti kɔn in, cakɔ yɛ guic ɣöö cuŋ nɛy kɛ cuɔ̱ŋ nɛy kɛ kɔ kɛɛl. Thank you, Dijango, mi ŋäci jɛ ŋuaŋ ŋän kuɛ jɛ gɔaa. So jɛ latdä, ca ŋä yɔrä kɛ, ca kuën ŋä kɛ dhɔl ɛ wut te di pany cɛ rom, cɛ dee cɛ kɛ liŋ, but ram nan cɛ wut talpon te di pany cɛ ga, but bä kɛ nyɔk go̱rä walɛ kɛ talpon ti ɔkiɛn wee an kam talpon ti cɛ kɛ diɔk kɛ ŋuan, ti bä kula guiɛl ɛn kɛ, mi wi̱i̱ communication mi wee ga, and then tɛkɛ surɛy ni ti bä nyɔk kɛ ɣɔn, kɛ dɔŋ bi surɛy ni bi kɛ wä. Lakin ruac mɛ matakit yɔni kɛ Nasir, kɛ yɔni guɛy mɛ thiaŋ ti yɛn ba lar ji̱ wun nɛnɛ cɛ rom kä mani. Bi mal Kuɔth bɛ tiɛ kɛɛl, noŋ ni yɛ news, ba bɛ lan yɛ ŋum lɛ rɔ dhɔran, bia but kɛ mal, kä banɛ but kɛ mal kan talpon kɔn, Wanɛ more information nyɔ go̱rä. Ɛn ɛ ko̱r tɛ katharat. Cuarɛ jɛ liŋ ni walɛ wuni mi wä tɛ katharat. Bi bä wiee kɛ bi lɔ ju bɛ jiɛ. Ɛn ɛ ko̱r tɛ katharat. Kä ɛn ɛ ko̱r tɛ kɛ luɔ jɔw. Kä ɛn ɛ ko̱r tɛ kɛ wä ca i̱ luɔ jɔw kɛ ɛn ci raa luɔ jɔw. Ko̱r la bo̱o̱ rɔnɛ. Ba ilɛ juc, bi raa lɛ juc. Ba ilɛ juc, bi raa juc. Cɛ rɛ ŋar kurɛ. Yani ɛn jɛn ta̱a̱ dee ɛn ko̱r. So raan ci naŋ nɛ ɛn walɛ. Mɔnɛ kɛ wä juc bä. Ɛ lɔc an kɔc. Kä wa kɔn wä lɛr kä duɔr kɛ lɔc an kɔc bä. A nyieeny ni kɔn kɛ kɛ. Lazim ma nhɔk Kuoth ɛ banɛ kɛ tiam. Ca kɔn bi tiam kɛn banɛ kɛ tiam. Kɛ ŋäcdä, kɛ ŋa̱thdä, kɛ dhɔl, kɛ ŋa̱thdä, kɛ mi wä rɔɔdɛ, banɛ kɛ tiam, ca kɔn bi tiam kɛn. Ɛ jiɛn diɛ lar yie nɔnɔ. Gar tiɔkiɛn dɔ̱ŋ bikɛ bä raar walɛ, gar kui̱ ruac, na is a go, ni walɛ kɛ dɔ̱ŋ bɛ bä raar kɛ detail information, dɔ̱ŋ bɛ ruac kɛ kɛ. So bɛ ruac kɛ kɛ ni walɛ, kɛ dɔ̱ŋ ba kɔn kam accurate information, ram a bi muɔr wä nyɔ jiäkä kɔn diaal walɛ mami wɛ bɛ raar, banɛ lɛ wä gui kɔn diaal. Ram bi ben kɛ more information, kɛ wä mi ci rɔ lɛt kɛ mani jɛ nɛn, ca kɔn tiam kɛ canɛ kɛ tiam, cikɛ du wä kɛ cikɛ cuɔ̱ŋ, ca kɛ lɛlɛ di, ni walɛ bi detail bikɛ ben nhial, bi detail bikɛ ben nhial walɛ. So cuɔrɛ diɛɛr, ma telephone ni cuɔrɛ diɛɛr kɛ telephone ni, mi kɛ telephone ni wä, go̱rɛ Surɛyɛ ni, Surɛyɛ ni wä kɛ. Ma kɛn ji̱ Jubɛ dɔ̱ŋ ba gä ni internet, kɛ ba internet ba gä kɛn kä, mi ca gä kɛn, kä diɛrɛ, kä Ulaŋ, dɔ̱ŋ bɛ lät kä Nasir. Kä mi ca gä kä Nasir, kä dɔ̱ŋ bɛ lät gua̱th in ti ɔkiɛn bi Surɛyɛ bɛ lät. Internet ci na diɛɛr thin cäŋ kɛn ba gä yɔ jɛ gakɛ. Yɛn ji̱ Jubɛ cäŋ ca bia gä internet, gä jɛ internet mi ca gɔr gä duŋdun, but bi ni ruac kɛ Surɛyɛ ni. Cia Surɛyɛ ni bi lo̱ŋ a gä. Kɛ Surɛyɛ ni mi ti na dɔɔr ruac na kɛn ni mi ta̱n a dɔɔr. Surɛyɛ ni cikɛ niɛw ni. Surɛyɛ ni ka thin. Bi na ruac kɛ kɛ. So bi na ruac kɛ Surɛyɛ ni ti kɔn te ni cäŋ ba na lar wä ŋu mi lɛ rɔɔdɛ. Cuɔrɛ bä information nɛɛni dɔ̱ŋ ci nɛy kɛ bi jɛ. Dɔ̱ŋ biaŋ wä lɛ ca kɔ bi jɛ mɛr ni rɔɔdun. Information ni bi nɛy kɛ jɛ. So bi nɛy kɛ jɛ information ni ba kɛ jɛ ba kɛ bi la nuɔ̱ɔ̱t te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ni ɣöö a lɔcdun ci jiɛk ɛ Saturday wala mɛ lɔcdun ci jiɛk. Duɔl a tuɔɔɛ, bi wä jɔw kä bi wä nhial. Bi wä jɔw kä bi wä nhial. Mi pay ben di̱n di̱n, ɛn ɣöö dhɔl, kɛnɛ ti kɔn in cual Abu Cok, kɛnɛ Agwelɛk, cikɛ rom kä mi dhɔr mi cual Mani, ɛn 30 mɛ, ɛn 30 mɛ mi cɛ wä kä 20 mɛ cɛ tekɛ, cɛ rɛ mi cɛ tekɛ 1 hour, ɛn 30 mɛ ni mi rom kɛ nɛ 1. Cɛ tekɛ 1 hour, ko rom kɛ kɛ 1:30. 30 pany, cɛ thiak kɛ 1:30, mi wala 2:30, bala 1 hour. Cɛ thiak kɛ 1 hour. So, ɛ jɛn diɛ lar yɛ. Ɛ jɛn in ben ŋa bä jiɔni yɛn ɛn ɛ dhɔl, kɛnɛ ji̱ tɛ̈ran, cikɛ rom dhɔr mi cɔalɛ Mani. Kuɛy ni jɛ Mani, kɛ Mani. Ŋän pronunciation ni biaŋ a pälikä, yɛn wä ti ɔkiɛn kɔn in te kui̱ ji̱ käny, kɛ pronunciation cɛ kɛl, kɛ dɔ̱ŋ cɛ naŋ a Mani, kɛ cɛ naŋ a Mani, ɛ jɛn wä wianɛ ma ŋäc yɛn ɛ. Tɛ ɛ tha̱a̱ŋ nath nanɛ kɛ Ulaŋ, kɛ 30 minute kɛ Ulaŋ. Jɛn gua̱a̱ny cikɛ rom thin mi ca la̱r ŋa dhɔl. Kä ŋän cɛ dee mɔc liŋ wä kual dua̱cnä kɛ nhial. Kɛn wä nɛ kɛ dee mɔc ti yieth kɛn cɛ ŋä jiök kɔn cakɛ rom ɛn te di mɛ kä Mani. Kä cuɛ telephone. Cuɛ ŋä jiök jiöni nuɔrä cakɛ rom kä Mani. Kɛ guɛc kɛ rɔ, kɛ guɛc kɛ rɔ kɛ dhɔl tɛr ti kɛn dhɔl ja̱a̱n kɛ guɛc kɛ rɔ kɛ kɛ. Kɛ wä jiöni kɛ, okay. Cɛ ku nak ni information cuɔ gɔ̱a̱r i̱ ciöt piny. Kɛ ŋän ciöt kuɛc kɛ. Cuɔ gɔ̱a̱r i̱ ciöt piny, jɛn wä Mani, kɛ Mani. So, nyɛn nɔnɔ bia ŋa̱c yɛn i̱ ti kɔn i̱ cia wian mɔ kɔn jäl kɛ yɛn gaa dhɔaar kɔn ti cieŋ yɛn wä nɛ mɔ. Ɛ jɛn in ben ŋä raa gaat maar kɛ nyiee maarä, mɔ ɛŋɛ kɛ tham bi mal Kuɔth bɛ but kɛ yɛ kɛɛl, but buɔ̱n ɛ ji̱th kɔn ti ɣöö ŋä kan telephone nä kun yɔ̱a̱tɛ. Kan telephone nä kun yɔ̱a̱tɛ. So, dhɔl ca duɔ̱ɔ̱r ca loc ɛ kɛn. Ca duɔ̱ɔ̱r ca loc ɛ kɛn. Cäŋ bɛ lam mi tɔt cɛ lam mi di̱i̱t. Ɛn i̱ ɣöö raan, cäŋ bɛ ram mi di̱i̱t la kui̱ri jɛ cäŋ ji̱n gat. Ci dee ɣöö nɛ ba inä. Nɛ ɛn gat la, nɛ ɛn palɛ ami but käp jɛ ŋut jɛ la tɛ pät pät män ɣöö ciɛ ŋut. Ci la käp ni jɛ nɛ ɛn palɛ abi jɛ biɛ ŋut bɛ nhɔk ŋut jɛ bɛ tɔ̱ tar ni cɛ dee mi tuɔɔ. Cɛ dee mi tuɔɔ. Cäŋ nɛ ɛn palɛ abi a wur bia but kɛ wur yɛn jɛ kɛ ɣöö ji̱n biɛ ŋut. Kɛ ɣöö ŋäc jɛ li̱w ni jɛn. Cäŋ nɛ ɛn dɛl mi but biɛ bɛ ŋut. La tɛkɛ kuɛɛr mi cärɛ kɛ det yɛn. Cɛ la jɛ nɔ biɛ ŋut lɔrä. Ɛmɛ a bia liberate dhɔaar, dee liberate dhɔaar mi yɛn jiɛ purtha yɛn ɛ jɛ. Cɛ nhɔk ni ɣöö raan ɛ ba bɛ pär kɛ näk lɔrä, ɛ bɛ liaap bɛ nhɔ. So man, cɔalɛ man. So ma jɛn man nɔnɔ, jɛn guanan cɛ la̱r yɛ, kɛ man, jɛn nan cɛ la̱r yɛ, wian mɔ jɛn guanan in, min te rual thin in te di. Bi mal Kuɔth bɛ ti yɛ kɛɛl, Kä bia but kɛ mal gua̱thnikun diaal cia thi̱n. Wanɛ information ni go̱o̱r ban lɛ bä jiɛn ni walɛ.